Koli miydi o az önceki? Doğru söyleyin bana. Koli miydi? Koli mi alıktılar? Koliydi. Artık ben Roy'u da alamam canım. Allah kahretsin sizi. Başka bir şey demiyorum ya. Vallahi billahi ya. Şurada 2 gullüm yapalım diyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Hay ben görmedim. Anında müdahale ettim. Aa. Yok hayatım, ben şimdi nasıl alayım seni? Hayır kızlar, bir teyit edin, bu Roy mu değil mi? Ben alamam vallahi. Kız yayındaydım. Ne kadarsa. Kulaklıkta yıprandı. Korktum ya. İyi günler. Ay. Ama gene duyuyorsun beni değil mi? Duyuyorsun. Arkadan geliyor. Ha. Kız ne oldu biliyor musun? Şimdi ben yayındayım ya. Hı. Bir tane bir tane şey geldi. Ağzımı bozmayacağım buradan. Geldi açtı burada. Hemen müdahale ettim. Hesabım zarar verecekti. Aa, iyi yapmışsın. Vallahi ya. Şurada eğlenip duruyorum. Hadi. Sevgili hayranlarımla. Eğlen. Ha, nereye gidiyorsun kız? Ben mi? Evet. Ha. Ben de kader mahkumuyum. Ne yapayım, böyle spora çıkıyorum. Ha. Ay. Yok, belde çıkmaz. Ha. Bak kızlar, doğru söyleyin. Hani yok. Yok burada. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bunu yapan kim ya? Çarka çıktım demiyor da spora çıktım diyor. Kız Ayse, ne çarkı Allah aşkına, bak yüzüm donuyor. Aman sen de. Vallahi yüzüm dondu be. Yok, piz de yok. Ne koli değildi? Olur mu canım, koli açmışlar ya. Merhaba Yeşim. Bak görüyorsunuz değil mi, artık Roy'dan da tedirgin ettiler beni. Yok kardeşim, yani ayıp bir şey ya gerçekten. Bu ne ya? Kız ben içmeyeyim de kim içsin? Ha? Psikolojim mi kaldı? Psikolojim bozuldu. Hani nerede, piyiz de yok. Piyiz de yok hayatım. Kacı gibi yürüyeyim bari. Hani nerede Melek abla, göremedim. Ay bu Aysel de ne kadar meraklı ya. Kız diyoruz ya sana, koli. Lıktılar. Ay çok soğuk ya. Ay.
Kız o şey kol, koliydi koli. Koli açtılar. Hem de oyun adını açtılar. Dün birisi bana çorba gönderdi. Dolaba koydum. Duru Kara diye birisi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum canım. Ne yapayım? Mercimek çorbası herhalde. Isıtacağım onu sonra. Ha, Duru Akar geldi bak. Duru Akar, sen bana şey mi gönderdin canım? Mercimek miydi o? Dolaba koydum da ilerleyen saatlerde ısıtacağım, içeceğim. Aysel mi? Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektin bir ömür boyu? Kızlar bak, Roy çoğunlukla Roy derseniz alacağım. Yoksa almayacağım. Bak, Roy deyip de hepinizi not ediyorum. Yok, yayındayım Ha, kızım. tamam. Ne yapıyor? Selamlar. Merhabalar canım. Kızlar çoğunlukla eğer Roy deyip de valla isimlerinizi hafızamda tutarım. Ebedi kokorik yaparım sizi ona göre. Değil mi? Ha. Bakın, eğer Roy çıkmazsa hayır değil, sakın almayın. Aa, Elvan Kraliçem, hoş geldin canım. Nasıl olsun bebeğim? Kızlar yok diyorlar ya. Yok diyorlar. Vallahi beni delirttiler ya. Bir gram aklım var, o da gitti ya. Aman. Bu Aurora'ya mı benziyor acaba şu? Aurora'ya mı benziyor? Bunun cinsi ne ya abi? Terrier mi? Boxer. Boxer. Bulldog. Fransız Bulldog. Bulldog Fransızmış. Köpeğin cinsi. WhatsApp'tan yazarsa evet benim derse üstten düşer. Aha, doğru. Doğru. 06. 06 şey. Roy. Sen üstten look. Dur, şimdi o bana yazarsa üstten düşecek bana. Benim dersi. İşte böyle yapıyorsunuz. Konuklarımı alamıyorum. Eldivenlerini almadın mı? Yok. Eldivenleri almadım. Her tarafım dondu. Duru Akar'cığım. Bana bugün karışık şırdan şey söyle. Paça, işkembe, karışık.
Tabii. Bugün çorba içeceğim. Burakardan da başka kimse göndermiyor bana paça, işkembe, karışık damar. Yazdın mı? Hayır. Yazmamış. O değil. Değil, değil, değil. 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 Değil yavrum. Değil. Elvan benim kraliçem kız. Elvan'ı ben çok seviyorum. Nazan şuraya benzetiyorum ben onu. O benim aşkım. O beni terk edemez. Elvan burada mısın? Neredesin Elvan? Elvan çiçekleri takma başına. Elvan çiçekleri takma başına. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam. Üstünde yaralıyam. Üstünde. Saat 8 mi? Şimdi burada kapatıyorum. Sen bir eve gideyim, seni de naştike yapacağım. Bu şeyi. Pipet alakır diye.